Wel, noswaith dda bawb. Diolch yn fawr am y croeso cynnes. Mae'n hyfryd iawn cael bod gyda chi heno yma. Dyn ni'n mynd i cychwyn ein amser bore yma trwy ganu. Ond yn gyntaf gyd, gad i mi cychwyn trwy gweddio hefo'n gilydd. Meddai'r salmydd yn Salm 61, Cliw fy nghri o Dduw, a gwrando ar fy ngweddi, o eithaf y ddeiar yr wyf yn galw arnat, pan yw fy nghalon ar suddo, arwain fi at y graig sy'n uwch na mi, oherwydd buos di'n gysgod i mi yn dŵr cadarn rhag y gelyn. Gad i mi aros yn dy babell am byth, a llochesu dan gysgod dy adenydd. Ein tad yn y nefoedd, diolch yn fawr iawn trwy dy ras bod ni'n cael bod yma heno yma eto gyda'n gilydd. Da ni yn weddio, please bendithio'r amser yma. Bydd gyda ni, helpa ni i dy addoli di, helpa ni i edrych gyda llygaid ffydd at y groes unwaith eto, ac da ni'n weddio fyddi di trwy'r ysbryd glân yn llenwi ni gyda ffydd a gyda sicrwydd yn yr arglwydd Iesu. Yn enw ein harglwydd dyn ni'n weddio. Amen. Felly, os ydych chi'n ablu wneud, gadewch i ni ganu ein emyn gyntaf gyda'n gilydd.
Gwych. Felly, dyn ni'n mynd i darllen ein testyn ni hen yma, sydd yn mynd i gael, dyn ni'n mynd i darllen o'r Luc penod 19, felly os ydych chi yma bore yma, yn yr union un benod, ond tro hwn, dyn ni'n mynd i cychwyn gyda adnod 11, felly mae'r dudalen 89 o'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, os oes gennych chi un gyda chi. Felly, Luc 19, penod 19, adnod 11 i 27. Gwych. Felly, tra oeddent yn gwrando ar hyn, fe aeth ymlaen i ddweud dameg am ei fod yn agos i Jerusalem a chwytho'n tybied bod teyrnas Dduw i ymddangos ar unwaith. Meddai gan hynny, aeth dyn o uchel dras i wlad bell i gael ei wneud yn frenin ac yna dychwelyd i'w deyrnas. Galwodd ato 10 o'i weision a rhoi darn aur bob un iddynt, gan ddweud wrthynt ewch i fasnachu nes i mi ddychwelyd. Ond roedd ei ddeiliaid yn ei gysau ac anfonasant lysgenhadon ar ei ôl i ddatgan. Ni fynnwn hwn yn frenin arnom. Ond dychwelodd ef wedi wneud yn frenin a gorchmynodd alw ato y gweision hynny roedd wedi rhoi'r arian iddynt i gael gwybod pa lwyddiant yr oeddent wedi ei gael. Dath y gyntaf ato gan ddweud, Meistr, y mae dy ddarn aur wedi ennill ato 10 darn arall. Ardderchog fy ngwas da, meddai yn wrtho. Am ei ti fod yn ffyddlon yn y pethau lleiaf, yr wyf yn dy benodi yn llywodraethwr ar 10 tref. Daeth yr ail gan ddweud y mae dy ddarn aur, meistr, wedi gwneud 5 darn. Tithau hefyd, meddai wrth hwn yn ei tro, bydd yn bennaeth ar 5 tref. Yna, daeth y trydydd gan ddweud, Meistr, dyma dy ddarn aur, fi cedwais yn ddiogel mewn cadach. Yr oedd arnaf dy ofn di. Yr wyt yn ddyn caled yn cymryd yr hwn, yr hynna storiodd eraill, ac yn medi'r hynna heiodd eraill. Ath eiriau dy hun atebodd ef yth gondemniaf y gwas drwg. Yr oeddet yn gwybod meddi fy mod yn ddyn caled, yn cymryd yr hynna storiodd eraill, ac yn medi'r hynna heiodd eraill. Pam felly na roddais fy arian mewn banc? Buasai wedi ennill llwg erbyn i mi ddod i'w godi. Yna, meddai wrth y rhai oedd yno, cymerwch y darn aur oddi arno a rhowch ef i'r un a chanddo 10 darn. Meistr, meddent hwy wrtho, mae ganddo 10 darn yn barod. Rwy'n dweud wrthych i bawb y mae ganddynt y rhoddir, ond oddi ar y rhai nad oes ganddynt fi gymerir, hyd yn oed hynny sydd ganddynt. Am gelynion, y rheini na fynynt fi yn frenin arnynt, dewch â hwy yma a lladdwch hwy yn fy ngwydd. Wel, bydded fendith Duw ar ei hair. Amen. Wel, gadewch i ni wyddio gyda'n gilydd hen yma wrth i ni ddod at gair Duw. Ein tad yn nefoedd, diolch gymaint i ti am y rhodd anhygoel o dy air di. Diolch fod ti'n Dduw sy'n siarad. Diolch taw'r gair nath llunio'r byd, y gair a ddaeth yn gnawd, a'r gair sy'n gwneud ni'n fyw trwy'r ysbryd glân. Diolch gymaint am nerth y gair, a dyn ni yn ddiolchgar taw dyma'r ffordd rwy ti wedi dewis cyfathrebu gyda ni. Dyn ni'n gweddio hen yma, neu di plis roi i ni calonau sy'n barod i dderbyn y gair, clistiau i rando, ac ysgolwch yna, a fydde'r gair yn dod â ffrwyth yn ein bywydau ni. Dyn ni'n ddiolchgar i ti am cynnwys y gair, sef yr arglwydd Iesu Grist. Diolch taw ef yw brenin yn ef sydd wedi dod ato ni, fel dyn ni'n meddwl amdan heddiw ar sul y blodau. Diolch gymaint fod e wedi dod, nid gyda nerth filwrol neu grym, ond fel brenin tlawd. Diolch fe ddaeth i'r byd, fe ddaeth yn baban gwan ac fe biodd e'n byw i fywyd yn ddyn, ac yna diolch am sut aeth i'r groes i marw a talu dros ein pechodau ni. O Dduw Dad, diolch taw dyma yw'r gobaith sydd gynnon ni hen yma. Nid yno ni yn hunain, ond yno fe, a dyn ni yn wyddio arglwydd. Gan bod e weithiau mor anodd i cofio hynna, plis atgoffa ni hen yma, taw dyna yw sail ein ffydd sydd yr arglwydd Iesu. Diolch yn fawr bod ef yw ein trysod ni,
A dyn ni mor ddiolchgar wrth ni cychwyn yr wythnos yma, bod ni'n cael fyfyrio ar beth mae'r pasg amdan, sef am beth yr wyt ti wedi gwneud i ni trwy dy fab. O Dduw, please help ni hyn yma i ddeall sut mae byw mewn ymateb i dy deyrnas di sy'n dod. Dyn ni'n gyflwyno ein eglwys i ti, dyn ni'n gweddio y fyddi di please ar waith, please bydd gyda ni yn ein heriau, yn ein trafferthion. Dyn ni'n pobl gwan, dyn ni ddim yn bobl gryf, a dyn ni ddim yn esgus bod yn bobl gryf chwaith. Dyn ni'n gwybod bod gras yn dod at y pobl sydd yn wan ac sydd yn hollol analluog i wneud dim dros ei hunain. A dyn ni yn gweddio, neu di please cadw ni rhag unrhyw falchder ysbrydol sydd mor hawdd yn crwydro mewn i'n cylonau ni. O Dduw, please helpa ni i cofio bod ni'n bobl sy'n ddibynnol arno ti. O'r cychwyn hyd y diwedd, diolch arglwydd fod popeth yn rhodd gen ti. Dyn ni'n weddio gan hynny, please maddau ni ein pechodau. Dyn ni'n diolchgar bod y groes yn ddigon, bod beth mae Iesu wedi gwneud, bod e'n hollol, bod e'n ddigon ar gyfer maddau pob un o'n pechodau ni. A wi wir yn gweddio, os oes unrhyw un heno yma yn stryglo i gredu hynny, a bydde ti'n dod ac yn helpu nhw i gredu ac y bydden nhw'n nabod y gysur hyfryd o cael Iesu Grist yn geidwad. Wrth ni feddwl arglwydd am ein byd ni, dyn ni'n edrych at Cymru fel genedl, dyn ni'n weddio, please arglwydd, a all y neges yma fynd allan a cyrraedd cylonau pobl yn cwmpas ni hen yma. O Dduw, please, diwygian wlad ni unwaith eto, dyn ni yn gofyn. Dyn ni'n weddio, byddwn ni'n gallu gweld fwy a fwy o bobl yn ddod i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Dyn ni'n gweddio dros y clwb plant yr wythnos yma. Dyn ni'n weddio, please, dros pob un plentyn a fydd yn dod trwy'r drysau heddiw yma, dros yr wythnos yma. A fyddi di yn cwrdd gyda nhw. A dyn ni'n gweddio, deled y deyrnas i'w cylonau nhw arglwydd Dduw. A hefyd i'w teuluoedd nhw hefyd. Dyn ni'n weddio dros ein byd wrth ni feddwl am yr holl bryderon sydd yn y newyddion ac falle sydd yn achosi arswyd i ni. Helpu ni cofio, Dad, bod ti'n eistedd yn sofran dros y cyfan a bod e'n gysur i nabod hynny. Felly, please, helpu ni gofio bod brenhinoedd yn dod a brenhinoedd yn mynd, ond yr un sy'n aros am byth yw yr arglwydd Iesu sydd ar ei orsedd. Felly, please, bydd gyda ni hen yma, dyn ni yn weddio, ac yn diolch bod ti'n bresennol hefo ni yn enw Iesu Grist. Amen. Hyfryd. Felly, dyn ni'n mynd i canu emyn arall nawr yn Christ ei hun, mae'n ngobaith i, geiriau hyfryd iawn. Felly, unwaith eto, os ydych chi'n abl i sefyll lan, please ymunwch gyda ni wrth ni ganu. Hyfryd.
Hyfryd iawn. Gwych, felly nawr mae'n amser i ddod at y gair. Gad fi wyddio wrth ni cychwyn. Ein tan yn nefoedd, dyn ni yn wyddio am dy ras i allu derbyn y gair heno yma. Please help ni i wrando, help ni i derbyn y gair, ac dyn ni yn wyddio am ddealltwriaeth hefyd. Dyn ni'n gweld taw bod ni angen dynerthu arglwydd i ddeall y gair, a dyn ni wyddio hon yn enw Iesu Grist. Amen. Gwych, felly os oes gennych chi Beibl gyda chi, please cadwch ar agor, ond gobeithio hefyd bydd yr geiriau ar y sgrin tu ôl, felly paid â becso gormod os nag oes gennych chi un. Nawr, mae aros yn gallu bod yn anodd yn dydi e. Efallai bod chi'n aros am rhywbeth ar hyn o bryd. Mae'n siŵr bod tipyn ohono ni heno yma wedi bod yn aros yn eiddgar dros yr wythnosau diwetha am y gwyliau Pasg. I cael ymlacio tipyn bach, falle ar ôl tymor prosir yn yr ysgol neu lle bynnag ni'n gweithio. Efallai bod ni'n aros am rhywbeth mawr, rhywbeth all newid bywyd. Falle taw canlyniad arholiad, neu prawf meddygol. Dyn ni'n aros am bethau bob dydd, yn dydyn ni, pethau fach a pethau mawr. A ti'n be, mae'r thema, mae un o'r themau sydd yn ganolog i'r testun hyn yma yn seiliedig ar aros. Ond, yn fwy benodol na hynny, mae'n ymwneud gyda sut ydyn ni'n byw wrth aros. Ond, beth ydyn ni'n aros amdan? Wel, dyn ni'n aros am teyrnas Dduw i gyrraedd. A ni'n mynd i mynd trwy'r ddameg hon gyda'n gilydd hyn yma, i ddeall ei gynnwys yn gyntaf, a wedyn ceisio meddwl beth mae'n golygu ar gyfer ein bywydau ni heddiw. Felly, yn gyntaf oll, dyn ni'n mynd i edrych ar adnod 11, a gofyn y cwestiwn, pryd ddaw'r deyrnas? Pryd mae teyrnas Dduw yn mynd i dod? Nawr, os sylwch chi ar adnod 11, dyn ni'n darllen y manylun bod Iesu Grist ar ei ffordd i Jerusalem, sef wrth gwrs, bod ni'n gwybod a deall taw ar y ffordd i'r groes yw i farw dros pechaduriaid. A falle bod ni'n gwybod oedd Jerusalem yn ddinas hynod o bwysig. Trwy gydol yr Hen Testament, dyma oedd dinas Duw. Dyma i'r Iddewon y man lle oedd Duw yn preswylio yn ei deml. Ond, yn yr adeg yma, oedd e'n dyddiau dywyll i Israel. Oedd Jerusalem yn ddinas dan reolaeth, gwlad pell i ffwrdd. Oedd e'n rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig, ac felly bysych chi'n siŵr o fod yn gweld milwyr yn cerdded y strydoedd, ac bysych chi falle'n gweld hyd yn oed y ceiniogau'n cael ei masnachu yn y masnach gyda arysgrif yr ymerawd o'r arnynt. A gyda hon i gyd, chi'n gallu ddychmygu'r hiraeth mawr am rhyddid. Dyna chi. Deheuad am i addewidion Duw gael ei wireddu. Roedd y bobl yma yn bobl oedd yn aros. A beth oedd Duw wedi addo i'r bobl? Wel, oedd wedi addo bod e heb anghofio nhw gyntaf oll, ond hefyd bod yna diwrnod yn dod ble bydde Duw yn gwneud pethau o'r newydd. Ac i bobl dinas Jericho, sef fel y lle ble mae Iesu'n dweud y dameg yma, y cwestiwn mawr ar y pryd oedd, pryd mae teyrnas Duw yn mynd i ddod? Nawr, yn yr adnodau cynt, mae Iesu'n cwrdd â ddyn o'r enw Zaccheus. A doedd neb yn hoff o Zaccheus, achos oedd e'n dyn gyfoethog, ond yn waeth na hynny, oedd e'n dyn anonest. Oedd e'n, i ddweud y gwir, oedd e'n fradwr, achos oedd e'n iddew oedd yn gweithio i'r gelyn. Ond mae stori rhyfeddol Zaccheus yn benni lan gyda'r arglwydd Iesu yn dweud y geiriau rhyfeddol yma. Heddiw, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Ac os oedd iachawdwriaeth wedi dod i rhywun fel Zaccheus, dyn fel Zaccheus, mae'n hawdd ddychmygu beth yw'r cam nesaf. Efallai bod iachawdwriaeth ar fi'n dod i'r genedl gyfan hefyd. A dyn ni'n gweld yn dydyn ni, fan hyn, yn adnod 11, y manylun bod y bobl yn disgwyl i'r deyrnas yn ddangos ar unwaith.
Nawr, mae Iesu'n dysgu dameg y 10 darn air fan hyn mwyn cywiro'r camddealltwriaeth yma. Achos mae'r dameg yn sôn bod llai am pryd mae'r deyrnas yn dod, a mwy am sut mae byw'n ffyddlon wrth aros. Dyna yw'r cwestiwn pwysig. Doedd Iesu Grist ddim yn mynd i Jerusalem i gychwyn chwyldro ac i gymryd pŵer a grym trwy nerth. Oedd ar ei ffordd i Jerusalem i marw ar y groes ac yna atgyfodi mewn buddugoliaeth. A dyna wrth gwrs beth ni'n dathlu dros yr wythnos nesaf yn diwedd. Hyd lan at Sul y Pasg. Ac mae'n cychwyn heddiw gyda Sul y Blodau. Dyna pryd ath e mewn i Jerusalem. A dyn ni'n gwybod gallai neb ddynol fod wedi dyfalu taw dyma sut bysau Duw yn achub y byd. Mae'n anhygoel yn dydy. Ac felly, wrth i ni gasglu'r cwpl o bethau yma at ei gilydd, mae gwir natur teyrnas Duw yn wahanol iawn i beth oedd pawb yn mynd i disgwyl, a falle mae hyd yn oed yn wahanol i beth dyn ni'n disgwyl hefyd heno yma. Nawr, os wy'n deall yn iawn, mae'r dameg yma yn cynnwys rybydd fwy na dim byd arall. Ac felly, mae ganddo fe naws eitha difrifol. Ac felly, mae'n bwysig i ni wrando yn ofalus. Prif cymeriad y dameg ydy dyn sydd yn uchel ei dras, neu rhywbeth o fon heddwr. A mae'r dyn yma mynd i wlad bell i ffwrdd. Nawr, pam mae'n mynd i'r wlad yna? Wel, adnod 12, mae'n dweud fod e'n mynd i ddod yn frenin. Mae'n mynd i'r wlad bell mwyn dod yn frenin. Ond, dydy ddim yn aros yna. Mae'n dychwelyd i'r man cychwyn, ond fel y brenin. Nawr, cyn mynd i ffwrdd, be mae'n neud yw, mae'n galw ei weision ato ei hunan, mwyn rhoi cyfarwyddiadau ar ei cyfer nhw. Felly, yn amlwg, mae'n ddyn gydag awdurdod. Os oes gennych chi 10 o weision, mae'n dyn bwerus yn dydy. Nawr, sylwch lawr ar adnodau 12 i 14. Dyma lle dyn ni'n mynd i edrych ar ail pwynt, sef, beth yw cyfarwyddiadau'r brenin? Nawr, mae'n galw ei hunan, mae'n galw y 10 gwas at ei hunan ac yn rhoi iddyn nhw darn air yr un. Nawr, mae'r darnau yma, darn air, yn credu taw 300 drachma yw e. Ond beth yw e, yw tua cyflog 3 mis. Felly, dyw e ddim yn swm anferthol arian, ond mae'n sicr yn swm sylweddol. Ond y peth i sylwi yw'r cyfarwyddiadau mae'r meistr yn rhoi i'r gweision. Beth maen nhw i wneud gyda'r darnau air? Wel, adnod 13, cerwch allan i fasnachu nes i mi ddychwelyd, nes i mi ddod yn ôl. Felly, mae yna ddyletswydd a chyfrifoldeb gan y gweision tra fod y meistr yn y wlad pell i ffwrdd, yn derbyn ei frenhiniaeth. Maen nhw i fynd allan ac i weithio'r air nes mae'r meistr yn dod yn ôl. I ddweud y gwir, un peth i sylwi yn diwedd yw fod yn eitha amwys. Hynny yw, mae'n dweud, ewch i fasnachu nes i mi ddychwelyd, ond dyw e ddim yn dweud pa faint. Dyw e ddim yn dweud, cewch i wneud 5 darn arall o air. Mae ddim yn dweud hynny. Dyw e ddim hyd yn oed dweud lle ddylen nhw i fynd. Dyw e ddim yn dweud mynd draw i fyna, neu gyda pwy, mynd i fasnachu gyda'r person yna. Ac felly fi'n credu be ni fod sylwi yw fod y pwyslais ar ei ffyddlondeb nhw. Ydy'r gweision yn mynd i fyddhau a mynd allan i fasnachu, neu beidio. Ond, sylwch yn adnod 14, mae yna gyfrwyniad i grŵp arall o bobl hefyd, sef y deiliaid neu trigolion, citizens. Yn amlwg, mae'r meistr yn cael awdurdod dros y bobl yma hefyd, gan taw fe yw yr un sydd yn, nhw di trigolion lle mae'n awdurdodi. Ond mae'r deiliaid yn wahanol, maen nhw'n bobl sy'n cysau y meistr yma. Felly, maen nhw'n elynion iddo fe. Maen nhw'n cysau y gymaint bod nhw hyd yn oed yn danfon bobl ar ei ole, pan fod e ar ei daith, i ddweud, peidiwch boddran dod yn ôl, dyn ni ddim moyn i chi fod yn frenin arno ni. Nawr, mae'r neges yn hollol glir. Nawr, ni'n trio meddwl beth, os oes siampl gyfoes o hon. Ac yr unig peth ni'n gallu meddwl amdano, sa'n siŵr os oedd unrhyw un wedi gweld yn y newyddion, a ni'n credu am diwedd blwyddyn diwethaf oedd e, ond oedd yna stori am y brenin Charles yn mynd i Awstralia.
ac nath e anerch y Senedd yn Awstralia, ac y newyddion oedd bod y bobl yma, yr aelodau, wedi torri ar draws a sort of mwynhau dweud beth oedd y deiliaid fy hyn yn dweud. Dyn ni ddim moyn i ti fod yn frenin arno ni. Ond, yn adnod 15, mae'r dyn yn dychwelyd wedi cael ei wneud yn frenin. Felly mae'r brenin yn dod yn ôl. Ac yn gyntaf, cyn delio gyda'i elynion, y deiliaid sydd ddim moyn iddo fe fod yn frenin, mae'n galw at ei hunan y gweision oedd wedi derbyn y darnau o air ganddo fe. Nawr, oedd yr amser wedi cyrraedd iddyn nhw roi gyfrif o sut oedden nhw wedi gallu masnachu'r air traw ei ffwrdd. A mae Iesu'n rhoi i ni 3 esiampl neu case study os hoffech chi o weision oedd wedi derbyn yr air yma. So ddim yn mynd trwy pawb, mae'n dewis 3. Sy'n arwain ni at ein pwynt nesaf, ein drydydd pwynt, sef byw'n ffyddlon i'r brenin. Nawr, mae'r gwas gyntaf yn dod at y brenin, adnod 16, ac mae'n dweud neu'n cyhoeddi nath e llwyddo i ennill 10 darn arall o air. Chwarae teg, mae'n gwneud jobydd dda, yn dydi? 10 darn arall o air. Mae'n ei stiwardio yr air oedd yn perthyn i'r meistr yn dda iawn. Mae'n dweud, meistr, mae dy ddarn air wedi ennill ato 10 darn arall. Nawr, oedd y gwas yma yn amlwg wedi bod yn ffyddlon trwy mynd allan a masnachu fel yr oedd ei meistr wedi cyfarwyddo iddo fe gwneud. Ac mae'r ymateb yn arbennig, yn dydi, adnod 17. Beth yw ymateb y meistr? Mae'n dweud y geiriau anhygoel yma, ardderchog fy ngwas da. Am i ti fod yn ffyddlon yn y pethau lleiaf, yr wyf yn dibynodi yn llywodraethwr ar 10 tref. Nawr, mae'r brenin wedi gweld ffyddlondeb ei was fan hyn, a'r peth rhyfeddol i ystyried yw bod e'n rhoi rhywbeth arbennig iddo fe fel gwobr. Gan bod y gwas i bod yn ffyddlon yn y pethau bach, mae'r meistr yn awr yn rhoi iddo fe ddyletswydd mawr o lywodraethu ar 10 tref. Nawr, mae hon yn dangos i ni rhywfaint o heilioni'r brenin yn dydi e. Mae'r brenin yma yn arbennig o hael. Mae moyn anrhydeddu ei was am ei ffyddlondeb. Ac dyn ni'n gweld y peth yn rhywbeth tebyg yn adnod 18, gyda'r ail gwas. Mae'r ail was yn dod at y brenin ac yn dweud, y mae dy ddarnau'r meistr wedi gwneud 5 darn arall. Nawr, mae hefyd wedi dangos esiampl o ffyddlondeb. Be nath e? Ond nath e mynd mas i masnachu'r air oedd e wedi derbyn. Nath e cychwyn gydag un darn, ac nawr mae wedi llwyddo i ennill 5 darn arall. Ydy, mae wedi ennill yn llai na'r was gyntaf, ond mae'n cael ond ymateb y brenin yw'r un fath. Mae ffyddlondeb yn y pethau bach yn cael ei wobrwyo gyda dyletswyddau mawr. Ac adnod 19, mae'r gwas yma'n cael ei benodi yn bennaeth ar 5 o drefi. Felly, dyma'r gweision oedd wedi derbyn cyfarwyddyd y brenin gyda difrifoldeb ac ymateb gyda ffyddlondeb trwy ufuddhau. Ond, dyma beth sy'n ddiddorol am y ddameg yma. Sylwch bod y sylw mwyaf yn cael ei roi ar y drydydd gymeriad sy'n ymateb yn cwbl wahanol i'r ddau gyntaf. Felly, yn olaf, welwn ni esiampl o anffyddlondeb i'r brenin. Nawr, mae'r trydydd gwas oedd hefyd wedi derbyn unio'r un fath, sef darn air, yn dod i roi gyfrif i'r brenin o beth oedd e'n gwneud traw ei ffwrdd. Ond y tro hwn, welwn ni yn adnod 20 y geiriau yma. Meistr, dyma dy ddarn air, fi cedwais yn ddiogel mewn cadach. Roedd arnaf dy ofn di, yr wyt ti'n ddyn caled yn cymryd yr hyn a storiodd eraill ac yn medu'r hyn a heodd eraill. Nawr, beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Wel, yn groes i esiamplau'r gweision ffyddlon, mae'n amlwg bod y drydydd gwas wedi derbyn yr un gwybodaeth, yr un adnoddau, ond mae di ymateb mewn ffordd cwbl wahanol. Yn lle ymateb trwy y fuddod, mae'n dewis gwneud, mae'n dewis ymateb yn anffyddlon. Yn lle mynd allan i fasnachu eiddo'i meistr, mae'n lapio'r air mewn cadach yn ddiogel. Nawr, efallai mae'n swnio ar y cychwyn
bod e'n peth sy'n hwyrol i wneud hon. Ond, mewn gwirionedd, os dyn ni'n meddwl am y peth, mae'n peth beryglus. Yn gyntaf oll, dydy'r air, dwi ddim yn perthyn i'r meistr, i'r was yma, yn perthyn i'r meistr, ac mae lapio fe mewn cadach yn peth hynod o beryglus. Os byse lleidr yn torri mewn i'r tŷ, byse fe yn hawdd wedi gallu dod o hyd i'r air a dwyna. Ac felly mae'n gwneud synwyr beth yw ymateb y meistr yn dydy. Mae'n dweud, felly mae'n ymateb yn y ffordd yma, ond beth sy'n sefyll allan i gychwyn gyda yw y rheswm pam mae'n gwneud hynny. Dyna yw'r peth nesaf. Mae'r gwas yma'n dweud bod e heb gwneud y peth yma oherwydd oedd arno fe ofyn y meistr. A mae'n dweud pethau caled amdano fe hefyd. Mae'n ymddangos hyd yn oed bron bod e'n cyhuddo'r brenin o anghyfiawnder. Adnod 21. Mae'n dweud, yr wyt ti'n ddyn caled yn cymryd yr hyn a storiodd eraill ac yn medi'r hyn a heiodd eraill. Nawr, mae yna tipyn o ddryswch wedi bodoli yn hanesyddol ynglyn â beth mae'r geiriau yma yn golygu. Beth maen nhw'n golygu, ydy'r gwas yn dweud y gwir neu beidio, ydy'r meistr yn ddyn caled mewn gwirionedd, ond wi'n meddwl, os dyn ni'n sylwi yn ofalus, mae yna anghysondeb gyda beth mae'r gwas yn dweud. Enghraifft, mae'r hyn mae'n dweud a wedyn beth mae'n gwneud, dyn nhw ddim wir yn mesur lan nag nhw. Nawr, os oedd go iawn arno fe ofyn y brenin am fod yn ddyn caled, yna mae be mae'r brenin yn dweud yn gwneud synwyr yn adnod 23. Pam mae'n gofyn, wel pam na nes ti roi yr arian mewn banc? O leiaf wedyn byse ti wedi ennill llog. Cwestiwn arall yw sut ydyn ni'n ymateb i bobl sy'n ofni ni fel arfer. Wel, os ti unrhyw beth fel fi, wy'n tueddol o wneud be nhw moyn achos mae ofyn arna i ohonyn nhw. Felly mae popeth arall dyn ni'n gwybod am y meistr yn dangos faint gymaint i'w ei heilioni a'i garedigrwydd tuag at y gweision eraill. Cofiwch, mae'n ymdrin ar gweision ffyddlon gyda caredigrwydd anhygoel sy'n cwbl anisgwyliedig. Felly, sefyllfa'r gwas yma yw bod e'n dod o flaen y meistr heb gwneud beth oedd e fod gwneud, heb gwneud beth oedd y gorchymyn wedi cynnwys. Ac os unrhyw beth, mae'n amlwg dydy e ddim yn ofni'r meistr fel y dyle fe, oherwydd mae'r dedfryd yn un difrifol. Tra fod e'n ceisio cyfiawnhau beth oedd e'n wneud, yn cyhuddo'r brenin o fod yn ddyn caled, mae'r dyn yma, yn ôl adnod 22, yn gondemnio ei hunan trwy ei eiriau ei hun, ac felly yn y pen draw mae'n colli pob dim. Fel y gwelwn ni yn ein pwynt nesaf, sef barn y brenin. Nawr, gad ni ddarllen yr adnodau yma. Yna meddai wrth y rhai oedd yno, cymerwch y darn air oddi arno, hynny yw y gwas anffyddlon, a rhowch i'r un a chanddo 10 darn. Meistr meddent hwy wrtho, y mae ganddo 10 darn yn barod. Wy'n dweud wrthych i bawb y mae ganddynt y rhoddir, ond oddi ar y rhai nad oes ganddynt, fe gymerir hyd yn oed hynny sydd ganddynt. Am gelynion y rheini na fynent fi yn brenin addynt, dewch â hwy yma a lladdwch hwy yn fy ngwydd. Nawr, fan hyn, yn yr adnodau yma, dyn ni'n gweld barn y frenin yn cael ei weithredu. Mae'r amser wedi dod i'r farn cael ei weithredu. A welwn ni fod y bendithion, hynny yw, y darnau air oedd gan y gwas anffyddlon, be sy'n digwydd iddyn nhw? Maen nhw'n cael ei gymryd i ffwrdd a'i rhoi i'r gwas sydd gyda 10 darn yn ychwanegol. Nawr, weithiau byddwn ni'n meddwl, wel, ydy e'n gwneud fwy o synwyr iddo fe roi i'r 1 gyda 5, achos yn amlwg, wedyn, bysa fe'n agosach at 10. Ond dyma fan hyn yw egwyddor y deyrnas nefol. Dyma'r ffordd y mae'r meistr yn barnu. Mae'r sawl sydd ganddynt, y mae mwy yn cael ei rhoi. A'r sawl nad oes ganddynt, mae hynny sydd ganddynt yn cael ei gymryd i ffwrdd. Nawr, efallai bod hon yn achosi tyma bach o penbleth i ni. Efallai un ffordd o ystyried y peth yw trwy y ddelwedd ddychmygol yma. Nawr, mae'r ffordd mae Duw yn gwobrwyo'i ffyddloniaid yn y deyrnas yn ôl y ddameg yma yn debyg i os ddychmygwch chi cwpan
sy'n cael ei llenwi i'r top. Ac wrth iddo fe cael ei llenwi i'r top, mae'n ehangu'n fwyach, felly mae yna mwy o le. A wedyn chi'n llenwi'r top eto, a wedyn mae'n ehangu, a mae yna mwy o le, a chi'n llenwi eto, a mae'n parhau. Felly mae yna mwy o le i fendith a gwobr i gael ei roi. Eto, mae'n dangos beth yw haelioni y brenin. Ac felly mae barn yn edrych fel y gyferbyn i hynny, sy'n cael ei weld fan hyn yn achos gwas anffyddlon, sef bod unrhyw fendith oedd wedi cael ei roi fan hyn ar y ddeiar yn cael ei gymryd i ffwrdd, fel petai cwpan yn colli hylif achos bod e'n mynd yn llai. Nawr, sa'n siŵr os mae hwnna'n help o gwbl, os nag yw e, anghofiwch beth, ond falle mae hwnna'n helpu ni i deall tymed bach o'r ddelwedd mae Iesu yn sôn fan hyn, yn y ddameg. Ond, gweithio'r modd, mae'n glir beth yw'r ystyr tu ôl i'r peth, sef fod y ffyddlon yn derbyn fwy o fendith a gwobr am ei ffyddlondeb, ond mae'r anffyddlon yn profi colled a felltith. Ond, nawr, beth sy'n digwydd i'r grŵp arall o bobl, y ddeiliaid anffyddlon? Y drigolion yna oedd yn rhedeg o'r rôl o brenin yn dweud, peidiwch a bodder yn dod nôl, dyn ni ddim moyn i ti bod yn brenin arno ni. Wel, mae tynged difrifol nhw'n cael ei weld yn adnod 27. Maen nhw hefyd yn gwynebu barn y brenin. A geiriau'r brenin yw canlynol am gelynion, y rhain i na fynynt fi'n frenin arnynt, dewch â hwy yma a lladdwch hwy yn fy ngwydd. Felly, mae yna ofyn addas fan hyn yn does. I'r sawl sy'n gwrthod yr arglwydd fel brenin, mi fydd y diwrnod yn dod pan y ddaw yn ôl, ac mi fydd hynny yn ddiwrnod ofnadwy. Mi fydd y brenin yn dod yn ôl ac yn ddinistrio y deiliaid anffyddlon. Wel, dyna yw cynnwys y ddameg. Dyna yw cymeriadau yn y ddameg, dyna beth sy'n digwydd. Ond beth mae'n golygu i ni heddiw yma? Sut dyn ni fod i ddarllen y ddameg yma a deall fwy am teyrnas Dduw? Wel, dyn ni siŵr o fod yn gyfarwydd efallai gyda'r ffaith bod un o'r ffyrdd mae'r arglwydd Iesu'n dysgu gwirioneddau am teyrnas Dduw yw trwy ddamhegion. Ac fel ystyrion ni reit ar y cychwyn, mae'r ddameg yma yn ateb y cwestiwn neu'n seiliedig ar pryd bydd teyrnas Dduw yn ymddangos. Dyna beth yw fatha'r achos sydd yn heri i'r ddameg yma gael ei ddweud. A mae'r bwyslais ar fod e ddim i ymddangos ar unwaith. Mae yna oediad, mae yna aros yn ymwneud â'r peth. Ac felly rhywbeth mawr i ni gymryd i ffwrdd o'r ddameg hon ydy natur byw yn ffyddlon wrth aros am y deyrnas, neu byw yn ffyddlon tra fod y brenin i ffwrdd. Nawr, y peth mwyaf amlwg yn y ddameg neu'r peth sy'n tynnu'n sylw ni yn syth bin, beth yw gwahanol ymatebion y gweision i'r brenin pryd mae'n absennol. A mae'n berthnasol i ni oherwydd, dyn ni heddiw yma yn byw rhwng yr amser y ddaeth yr arglwydd Iesu yn gyntaf, pan ddaeth y gair yn gnawd, a dyn ni'n aros am yr amser pan mae'n mynd i ddychwelyd i farnu'r byd ac i sefydlu ei deyrnas am byth. Ac felly mae sut y dylwn ni fyw yn cwestiwn cwbl hanfodol. Nawr, beth sy'n ddiddorol yw bod y gwas sy'n derbyn, fel dyn ni wedi ystyried yn barod, y gwas sy'n derbyn y sylw fwyaf yw'r gwas anffyddlon. Sylwch bod e ddim yn cael ei gynnwys ar y cychwyn gyda'r deiliaid anffyddlon, ond hefyd mae'n amlwg yn cwbl wahanol i'r gweision ffyddlon. Mae ei gyflwr felly yn un difrifol dyn ni angen ystyried, achos mae'n derbyn y darn air fel y gweision eraill. Mae'n derbyn yr un gwybodaeth, ond mae ymateb yn cwbl wahanol. Yn lle gwneud beth ydy y meistr moyn i weisio wneud, mae'n mynd ac mae'n claddu y darn air yn lle buddsoddiau. Doedd e ddim yn was ffyddlon. Ac yn y pen draw, mae golygodd hon golled a chondemniad. Nawr, pwy yw'r gwas anffyddlon? Wel, wy'n credu bod o'r ddameg yma, y gwas anffyddlon yw rhywun sy'n deall maint y rhodd maen nhw wedi derbyn gan Dduw, ond yn dewis peidio gwneud unrhyw beth gydag e.
Nawr, mae werth dweud, sa'n credu taw dameg am gamgymeriad ydy hon. Sa'n meddwl bod y trydydd gwas dyn ni'n gweld di bennu lan fyna ar ddamwain. Mi oedd e'n gwybod beth oedd wedi derbyn. Ac felly oedd e'n gyfrifol am sut oedd e'n byw. Mewn geiriau eraill, dyma rhywun sy'n hapus i brofesu ffydd, ond sydd ddim yn hapus gyda beth mae'n golygu o ran y fuddod i'n meistr ni, Iesu Grist. A trwy ras Duw, dyn ni moyn ysgoi'r cyflwr yma gyda popeth a fedrwn ni hyn yma. Achos yn y pen draw, mae'n arwain i'r un lle a'r deiliaid anffyddlon. Nawr, mae'n bwysig i eglurhau, dyw hon ddim yr un fath a rhywun sydd yn credu'r efengyl a moyn dilyn yr arglwydd, ond sy'n teimlo'r frwydr rhwng yr hen natur a'r natur newydd. Nid dyna pwy yw'r gwas yma. Weithiau mae'r frwydr yn gallu ofni ni yn dydy, achos bod e'n anodd, a dyn ni'n gallu becso weithiau os ydyn ni'n Gristnogion i beidio, os weithiau dyn ni'n neud y camgymeriad o meddwl bod ffrwyth yn golygu ffydd neu iachawdwriaeth. Mae'n bwysig ni deall hyn yma, bod rhywun sail ein cyfiawnhad, sail ein hyder ni, ger bron y meistr, a ger bron y brenin, pan y ddaw ôl, fydd ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyw e ddim yn seiliedig ar perffeithrwydd, neu hyd yn oed maint ein fuddod. Nawr, wi angen cyfiawnhau hynny, tyfa bach. Ond mae'n bwysig, dyma'r cyfiawnhad, mi fydd ffydd go iawn wastad yn allanweithio mewn ffyddlondeb, trwy ffyddlondeb, yn gynyddol dros bywyd rhywun. Dyna'r ffordd mae'r bywyd Cristnogol yn gweithio. A mae'r ddelwedd mae'r ysgrythyr yn defnyddio yn gyson yw coeden yn dyfa. Coeden sydd yn dwyn ffrwyth. Nawr, mae wedi bod yn amser hyfryd, wythnos hyfryd yr wythnos yma. Sa'n siŵr os chi wedi bod yn joio mynd am dro, ond un peth nes i sylwi oedd sut mae'r coed i gyd yn flaguro, ac mae'n hyfryd. Chi'n gweld yr holl lliwiau pink ac yn y blaen. Nawr, mae'n ddiddorol yn dydi, os bysach chi'n gweld dau goeden nesaf i'w gilydd, y coeden sy'n fyw yw'r un sydd yn cael dail ac yn lliwgar. Os ydych chi'n gweld coeden sydd yn edrych yn fras a does dim byd arno fe, mae'n arddangos bod e siŵr o fod yn farw. Mae'n edrych yn un fath, ond mae'r ffrwyth yn datgelu beth sy'n digwydd o dan. Mi fydd ffydd go iawn yn cael ei weithio mas trwy ffyddlondeb. Ond yr hyn sy'n nodweddu y trydydd gwas yw cael un troed yn y deyrnas a'r llall yn y byd. Hapus iawn i dilyn Iesu Grist gyda fy amser, ond falle nid gyda fy arian. Hapus i dilyn Iesu Grist gyda'r arian, ond nid gyda fy nghorff. Nawr, ges i sgwrs gyda ddynes yn weddol ddiweddar. Ac oedd e'n sgwrs diddorol iawn, achos o'n i'n sôn am yr eglwys lle wy'n gweithio, ac oedd hi'n hapus iawn i alw hun yn Gristion. Gath hi fygwraeth mewn eglwys, tyfu ddan. Oedd hi hyd yn oed yn mynychu rhyw fath o eglwys yn bresennol. Ond be oedd hi wir ddim yn hoffi, a beth oedd hi wir ddim yn fodlon derbyn, oedd y ffaith bod Iesu Grist wedi dod i'w achub hi o pechod. Nawr, wy'n gallu meddwl am sgwrs arall gyda dyn. Eto, hapus i alw ei hun yn Gristion, bositif am Iesu Grist, hapus i ddweud ac i feddwl yn bositif am yr arglwydd, wedi cael ei fydyddio hyd yn oed, ond sa'n credu'r Beibl. Llyfr wedi ysgrifennu gan ddynion yw e. Nawr, y pwynt yw bod derbyn y deyrnas ar ein delerau ni, mae hwnna'n gadael i bobl cyfiawnhau bywyd o dewis y dethol. Dyna beth dyn ni'n gweld. Ond nid dyna yw patrwm ffyddlondeb yn ôl y ddameg hon. Felly, beth yw'r ateb? Sut ydyn ni byw yn ffyddlon i'r arglwydd wrth i ni aros fan hyn, wrth i ni byw ein bywydau? Wel, dyn ni i fyw ar delerau'r arglwydd. Rydyn ni i ufuddhau a byw o'r tra'n disgwyl y deyrnas. Mae teyrnas Duw yn dod. Dyn ni'n bobl sy'n aros. Dyn ni'n bobl sy'n perthyn i'r deyrnas yna. Ac un ddiwrnod, mi fydd y cyfan yn cael ei ddod at ei gilydd. Nawr, mae Duw wedi rhoi i ni heddiw yma y peth fwyaf gwerthfawr all unrhyw un derbyn, sef ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist.
A mi'n credu un ffordd i ni i feddwl heno yma, o beth mae'n golygu i ni, yw sut ydym ni'n buddsoddi ein ffydd ni yn ein bywydau. Dyma yw'r peth pwysicaf gallwn ni wneud. A mae hwn yn edrych yn wahanol, wrth gwrs, efallai bod gennych chi amser yn y cyfnod o'r fywyd sydd gennych chi. Falle bod e'n amser all cael ei roi i waith yr efengil. I'n meddwl yr wythnos yma, ni'n siarad bore yma gyda pobl sydd yn helpu mas gyda'r clwb plant yr wythnos yma. Dyw hwnna ddim yn wastraff amser, dyw e byth yn wastraff amser. Neu falle mae'n golygu helpu cymydog neu rhywun a caru nhw yn enw Iesu Grist. Efallai bod yn ariannol, efallai bod yna galwad ar ein fywyd i roi yn y berthol mwyn lledaenu gwaith yr efengil yn ein gymuned neu ar draws y byd. Efallai gyda'n doniau ni. Pa ddoniau ydy Duw wedi rhoi chi hyn yma? Y ffaith yw bod bod pawb fan hyn wedi derbyn doniau gan Dduw trwy gras. Sut ydyn ni'n mynd i ddefnyddio nhw i wasanaethu pobl eraill? Gyda llaw, un peth sy'n falle'n bwysig, a falle dyn ni ddim yn gwneud hon ddigon fel Cristnogion, yw pwyntio allan doniau pobl iddyn nhw. Weithiau, dyn ni'n gallu gweld pethau mae pobl eraill ddim yn gallu gweld. A mae'n anogaeth i bobl i gwybod beth mae Duw wedi rhoi iddyn nhw. Sut maen nhw'n gallu fuddsoddi'r deyrnas. Wel, gallwn ni helpu nhw trwy gwybod hwnna. Nawr, mae'n peth dda i ystyried ym mha ffyrdd y mae Duw wedi galluogi ni i fuddsoddi'r deyrnas. Ond, mae'n pwysig cofio, wrth gwrs, bod popeth dyn ni'n neud wrth buddsoddi i'r efengil, mae'n dod allan o gariad tuag at y meistr yn gyntaf oll. Dyn ni ddim yn byw ar gyfer y rhodd yn unig, ond y rhoddwr. Dyna pwy dyn ni'n byw ar gyfer. Nawr, un peth i annog chi wrth i ni gloi. Nawr, sa'n siŵr os mae pobl wedi bod yn edrych ar y newyddion yr wythnos yma, ond mae wedi bod yn wythnos gythryblus ar draws y byd, yn dydi e? Mae Mr Trump wedi bod yn y newyddion gan gosod pethau wi ddim yn deall yn dda, ond mae'n ymddangos bod pobl yn bryderus o golled. Pobl sydd wedi buddsoddi yn becso bod nhw'n mynd i golli bethau. Ond, un lle ble allan ni fuddsoddi yn gyfan gwbl heb byth gwynebu colled yw yn yr efengil, yn Nheyrnas Duw. Dyn ni'n bobl hen yma sydd yn aros. Dyn ni'n bobl sy'n aros am yr arglwydd i ddychwelyd. Dydyn ni ddim yn gwybod yr awr neu'r dydd pan y ddawen nôl. Efallai bydd yr arglwydd yn dod nôl yn amser ein bywyd, neu efallai bydden ni'n marw, ac dyna pan bydden ni yn ei gwrddau. Ond beth sy'n sicr yw, mi fydd angen un diwrnod i ni roi gyfrif ger bron Duw o'n bywydau ni. O sut ydym ni wedi defnyddio'r hyn mae wedi rhoi i ni. A'r rhai sydd wedi disgwyl dyfodiad y meistr trwy ffydd, a byw yn gyson felly i'r rhai a fydd yn profi bendith dragwyddol ar y diwrnod hynny. Amen. Gad ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad yn nefoedd, diolch yn fawr iawn am y gair. Dyn ni yn cyfadde arglwydd bod na pethau heriol yn y ddameg yma, a dyn ni'n weddio am dy ras di, i'w dderbyn nhw trwy ffydd. Dyn ni'n weddio os gwelwch yna wneud i helpu ni i'w gredu nhw, a dyn ni'n weddio os gwelwch yna arglwydd y fyddi di'n helpu ni i fuddsoddi y pethau rwy ti wedi, i fuddsoddi yn dy deyrnas di. Ein tad, helpu ni i wybod pa bethau ddylen ni fuddsoddi. Dyn ni'n weddio fyddi ti'n helpu ni fel Cristnogion i fod yn bobl, gan fod ni'n bobl sy'n aros, i fuddsoddi yn dy deyrnas di heddiw. Ac dyn ni'n weddio wneud i helpu ni i gwybod sut allan ni'n wneud hynny yr wythnos yma a gweddill ein bywyd ni. Amen. Gwych. Nawr, wrth ni gorffen hyn yma, neu cyn i John dod i arwain y cymyn, dyn ni'n mynd i ganu unwaith eto. Dyn ni'n mynd i ganu bydd yn welediad fy nghalon am byw. Felly, unwaith eto, os fedrwch chi sefyll i ganu, plis ymunwch gyda ni wrth ni gorffen ein amser gyda'n gilydd.